Le lion. Il fait nuit noire au fond de l'antre, où nul rayon ne vient fleurir. Et c'est là, couché sur son ventre, que le grand lion va mourir. Sa longue chevelure pâle s'affaisse sur son corps tremblant. Et voici déjà que le râle sort de sa poitrine en sifflant. Or, le renard, plein de génie, vient, ainsi qu'un lâche irrité, insulté à cette agonie, avec un cynisme effronté. Il dit au lion, pauvre sire, les vues heureuses et libres fuient, ton front plus blême que la cire, et tu vas rouler dans la nuit. Dans ta prunelle douloureuse, que jadis caressait l'air pur, tu n'auras plus que l'ombre affreuse, sans astre, ni plafond d'azur. Tu subiras l'éternel jeûne et les noirs épouvantements. Et moi, je vivrai, je suis jeune, je courrai dans les bois charmants. Rapide, en mon ardeur furtive, plongeant mes yeux dans l'horizon, et buvant au ruisseau d'eau vive qui murmure dans le gazon, à moi l'inexprimable joie, quand j'aurai, grâce à mes talents, guetté, surpris ma faible proie d'en faire des lambeaux sanglants. Tel, en ce discours plein de haine, le renard, épiant ses traits, affaibli dans l'ombre incertaine, triomphe du roi des forêts. Mais lui, levant son œil où brille un rayon presque évanoui, en écoutant ce mascarie, il bâille avec un sombre ennui. Et fier à son heure dernière, comme un prince dans Ilion, il dit, secouant sa crinière, « Je meurs, mais je suis le lion. »